fucking truck. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir hack yapacağız. Nasıl bir hack? Şöyle açıklayayım arkadaşlar. Ben nasıl bir hack olacağım. Oyunlarda mesela Minecraft olarak ya bazı belirli oyunlarda oluyor. Minecraft olarak e, Minecraft olarak hız hilesi, Hunger Games'te hız hilesi, normalde Minecraft'ta hız hilesi olarak kullanabiliyorsunuz bu hileyi. Sonra ne olarak kullanabiliyorsunuz? FIFA'da kullanabiliyorsunuz. Ama FIFA'da sorun oluşuyor. Yani pek kullanılmıyor. Onu gösteririm. FIFA pek kullanılmıyor. Bir de Tom'da kullanılıyor. Herkesin bildiği 100 milyon indirilmiş Tom. Kaç milyon indirilmişse artık 100 milyon diye gördüm. Ben sonunda küçük minnacık daha yeni yüklemez hileye kurdum arkadaşlar. Tabletin fabrika ayarlarını sıfırladım. Normalde eski kanalım Minecraft'ta birlikteyiz. Şimdi Minecraftçı. Her neyse bunlara geçiyorum. Gerekli programlarımızı söyleyeceğim arkadaşlar size. Gerekli programlarımız Game Hatcher ve Kingroot. Onları nasıl indireceğiz? Hemen göstereyim size arkadaşlar. Şöyle hemen girelim. Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Chrome'dan şöyle hemen yeni sekmeden arkadaşlar yazıyoruz. Game Hatcher. Game Hatcher yazdık arkadaşlar. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Şu ikinciye tıklıyoruz. Yani bu değil de bu APK Download SG. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar, evet sesim çok kötü gelebiliyor arkadaşlar. Hepinize çok özür dilerim. Yakında bir zamanda tabletten çift facecam kullanacağım arkadaşlar. Siz diyeceksiniz nasıl yapacağım? Ben yapacağım bir şekilde. Evet arkadaşlar, burada SB Game Hatcher APK Download diyecek. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Buna basacaksınız. İndireceksiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra sizde şey isteyecek. Root isteyecek. Siz de buraya Kingroot yazacaksınız. Kingroot yazacaksınız arkadaşlar. Buna değil arkadaşlar. En baştakine değil arkadaşlar. Sometimes Download Kingroot diyor. Download Kingroot'la başlıyor. Download Kingroot Application All Versions. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Burada gene download diyecek arkadaşlar. Burada gene download diyecek arkadaşlar. En uygunu 4.5.2 Kingroot 4.5.2 buna basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da zaten iniyor. Bakın ben şu an indirdiğim için indirmeyeceğim bir daha. Şöyle de kapatıyoruz. İndirdikten sonra arkadaşlar giriyoruz. Game Hatcher'a tıklıyoruz arkadaşlar. Game Hatcher'a tıkladığınızda bu çıkıyor. Ama ben şöyle yaptım arkadaşlar. Game Hatcher indirmez tıklıyorsunuz. Burada Allow yazısı geliyor. Bu gelmiyor. Allow yazısı geliyor. Ona tıklıyorsunuz. Zaten görüyorsunuz. Onun dediklerini yaparsınız. İngilizce tabi. Onun dediklerini yaparsınız arkadaşlar. Sonra da zaten şuraya bu geliyor. Bu geliyor arkadaşlar. Minecraft'a girelim. Hileyi göstereyim arkadaşlar size. Hız hilesini göstereyim. İleriki videolarda arkadaşlar, bu benim ilk videom olduğu için ileriki videolarda gösteririm. Şöyle buna girelim arkadaşlar. Ağzını sıçayım. Gir buna. Buna gir. Siktir bok yedik. Buna girdi arkadaşlar. Örneğin buna tıklıyorsunuz CC'li için. Köşede saat var. Ona basıyorsunuz. Buna bastınız mı 6 alıyorsunuz. Ve böyle oluyor arkadaşlar. Bakın. Bakın hızlı gidebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı gidebiliyorum. Girelim ama maalesef doldu. Şuna. VIP oldu arkadaşlar.
20'den fazla olunca VIP'ye dönüyor. Şu açılır SG bizim için. Şu da açılır SG. Bir tanesi açılır ya. Bir kişi çıkmaz mı ikisinden de ya? İkisinden de bir kişi çıkmıyor arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda hız hilesi oldu. Gördüğünüz gibi artık bundan sonraki Hunger Games'lerde karakterimi bu göstermiş olayım. Sonra arkadaşlar bunu donduracağım. Şimdi Tom'a giriyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha küçücük 5 lirayı nasıl yaptım derseniz, gördüğünüz gibi 999 milyon var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hepsi kraliyet arkadaşlar. Her yer kraliyet. Hepsi kraliyet arkadaşlar. Bunları zaten alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım? Hemen göstereyim. 996. Buradaki paranızı yazıyorsunuz. Ve modify now diyorsunuz. Ona bastınız mı? İsterseniz hepsinizi seçebilirsiniz. Ben şimdilik hemen seçeyim. Tamam, bunlar yeter bana arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra burada arkadaşlar dedim 7 tane. Yani istediğiniz kadar isterseniz hepsini işaretleyebiliyorsunuz. Sonra burada 9999 istediğiniz sayıyı yazabiliyorsunuz. Modify diyorsunuz. Evet, bu çok fazla oldu, kabul etmiyor. Modify diyorsunuz. Şimdi oldu. Şimdi mesela oyunlara giriyoruz. Arkadaşlar olmayacak çünkü ben zaten yanmışım, o yüzden olmayacak. Gördüğünüz gibi durduruldu arkadaşlar. Öyle yapabiliyorsunuz ama FIFA 15'te de böyle oluyor arkadaşlar. Yapıyorsunuz. Sonra bir paket alıyorsunuz. Paketi açtınız mı sizin için güzel bir ortam hazırlayabilmeniz için bilmem ne diyor. Sonra çıktırıyor, atıyor sizi. Sonra başa dönüyorsunuz. Bu saniye geri dönüyorsunuz. Diyor ki FIFA 15 durduruldu arkadaşlar. Şimdi gösteririm. Göstereyim hemen arkadaşlar. Hayır. Şöyle 2306, burada da aynı paranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'ın delisi, ne yapıyorsun ya? Psikopat ya. Arkadaşlar ben bu sahneyi donduracağım. Kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Küçük bir sorun çıktı. Hemen böyle yazıyorsunuz. 2306 2306 arıyoruz arkadaşlar. Modify now diyoruz arkadaşlar. Burada da istediğimiz kadar şey yapabiliyoruz. Ben gene 7 seçeceğim. Neden hep 7 seçtiğiniz derseniz 7 benim orada sayım. Yazdık. Modify diyoruz. Modify oldu. Şimdi gördüğünüz gibi para yavaş yavaş arttı. Şimdi 6 alıyoruz şunu arkadaşlar. Hop. Hayır. Hadi ya. Gördüğünüz gibi paramız tamam. Ne yapayım, iptal ya. Gördüğünüz gibi paramız bu kadar. Şimdi transfer diyorum arkadaşlar. Bakın bana ne diyor. Bakın bana ne diyor arkadaşlar. Forvet, ben kale alayım. Şöyle fiyatı yazıyorum. 25.000. Tamam. Yes, artı 25.000, buna da 30.000. 30.000 tamam. 30.250 arıyoruz. Bakın şimdi yeterli altınınız yok diyor arkadaşlar. Şimdi madan da alalım. İnşallah verir ama bakın arkadaşlar ne diyecek şimdi. İşlemi tamamlamak için yeterli jetonunuz yok diyor. Böyle diyor arkadaşlar. Şimdi paket alacağım, ne diyecek? Bakın paket alacağım, ne diyecek? Bakın
Bakın şimdi ne diyecek arkadaşlar. Sizler için daha gelişmiş bir ortam hazırlamakla meşgul olduğumuzdan sunucularımız geçici bir süre için kapalıdır. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Ben tekrar deneyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle oluyor ve sonra da paranız gidiyor arkadaşlar. Paranız gidiyor. En yüz olduğum şey arkadaşlar. Paranız gitti. FIFA 15'te yani hile olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oluyor. En iyisi ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Video da çok uzun oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok çok sevinirim. Bu benim ilk videomda, daha bir sürü video gelecek. Bay bay.